Ahora vamos a empezar un video de la seguridad. Escuchen y completen los anuncios. ¿Están listos? La asistente de vuelo tiene algunos anuncios de la seguridad. El equipaje de mano. Necesita usted poner el equipaje de mano debajo del asiento. Por favor, no lo ponga en el compartimiento sobre la cabeza. La salida de emergencia. Busque usted la salida de emergencia más cerca de su asiento. Si está sentado en un pasillo con una salida, es necesario que pueda ayudar a los otros pasajeros en el evento de emergencia. El chaleco salvavidas. Si el avión aterriza en el agua, el chaleco salvavidas está debajo del asiento. Póngase el chaleco alrededor de su cuello y tire la cuerda para inflarlo. La máscara de oxígeno. En caso de un cambio en la presión del aire en el avión, la máscara de oxígeno se va a caer automáticamente de arriba. Póngase la máscara sobre la nariz. El oxígeno va a empezar a fluir. Respire naturalmente. El cinturón de seguridad. Usted tiene que abrochar el cinturón de seguridad durante el despegue y aterrizaje. Cuando está sentado en su asiento, por favor, lleve el cinturón de seguridad también. La señal de no fumar. Usted no puede fumar a bordo del avión ninguna vez en esta línea aérea. No puede fumar en el aseo tampoco. Gracias por tu cooperación. Buenos días. Yo soy el comandante de su vuelo hoy. No vamos a salir con una demora en el vuelo con destino a España. Su vuelo va a durar 8 horas. Tendremos un despegue muy fácil, porque hace buen tiempo aquí en Huntsville, Alabama. Por favor, tengan paciencia y miren las ventanillas. Estamos saliendo.